Musubati Felix Bochere niga gotebekana buna niganya takaba koirwa ase enyumba gose ase abisyo mugambi asanya takaba gakwaigwe gesoro egetingi ase bono iganya takaba koboria anya takaba kwenyorera obwende bwaye korengana ere kitambukire kiona kiretere gosiria nonye ni nyuma yae munagotumye mulikito Gilbert Kobi Ogutaba okwoborendi obuya nakwo kwa mwirito Musubati Felix Bochere umagwa kunganya kurwa bwoye asoko obwa ogusagano magiga yaye kwenyora asoko musana no konene bayenegetigwe omwaka 2018 November Ono kurueli timbu ati morembe Ono nanyorete na inde liruba ligocha kondigi nganchwa totabye kina kiao ngayo koira oikorete gosena kiao kwarande nkobuga bantabe bakare kombu ati bangite Nalina bugete tigangenda anti-correction imbori Naenda kwa boli naliwe Felix Bochere nigo akweresera buna magiga ya enyaruka yaye koirena mega yo kubura ase ikiyemo keroba tieta somutimo kubwo kubungakire gukora obonchede bwaye bwakoni getiria sensemo ya tono nigo agosetwe asogotebwo buno mwana oyo nyari ko bakubwatwa na koirwa ase abisi omukonyi bwo mu chief asensemo ya kirongorori Libuna bamara bakamubwata bakamatebireta kautensi asali akabateini manyeto mu muroto ile takuru kuntereba ero ile takautensi nenjo yongire takuru kuswitch Bagasoka baita bakabasiba chingoli bakabareta bonekero narure sengo kole biasara nganya babekira maroli bataite gosamba mu muroli nkabugari monga uwi gakitika kumusamba kumunga babwatire torigyo omwana oli asare atoke ekyo kyarenge egyo kogosia mononkirianga omukonyi bwo mu chief ime abisia ya sensemo ya kirongorori batuleti batano ase babere batayo bono basiriria magimabo mbamuruseti chianga na komwaye gesuro getari keronge kare getirianda omusubati oyo Felix Bochere ngoswago itunga rusugu chianga chonsi pinga chaburunga tugetirianda timbege tiende yonsi nonenke bakanyita bagakora na babantu baikire chitirisabu bakandubisi chibichande bosa bandusi ntugamiri ngorokiri igoro ndebosa nkarera ngatimoka bane karo bantiga abantu baichoire nali nabo oli gakiga iganga inde ngasoka Otema kwaye kurigyo bokonyi bwanchera chinde cyonsi no nyamagega yaye koigwa EP3 form nabo igakaye ichoria nabo igotwara obikurwa segeta seni kyabanyanyimbo ya Kenya ngotwalete matunda ndonsi Nkagenda Kenya polisi nkaripoti ngarikopi bantenda nyagitari Kerona ene nyagitari nkairana nande polisi ngabatebye omwana oli ono itiru mono gaki monkonyera ngagenda odio ngatebi dio wanyu akagenda gake simi bono mugambi agakora akamateireta amabusi ya yarawo bonekero umugambi iguna na dio murangeri akarangeria abantu ekenyure kizimo akabatebye mukungu oli ochira gonsoera Nchumugende Kenya mukane nche timu iteti Otema kwane kumurigia omukonyi bwo mu chief bwensemo ya kirongorori obatebekana kuba magega ya ayonsi ngotwalite mu chibu asenge ncho talenge kubogoria esimi ebiro narenge kumwakira Gusaba kwa ya Felix Bochere nkurianga anyore omurembe abana baye batige kwa egwa chimba na ikina kiaye kegendere elyo anyoro obwene bwaye ataranyoro gwikira bono na abantu bamito monkonye se more timbwati morembe timbwati buya none ikera abwe abana mbali gosome bare metani abande bakare se bakare timanyitie se bakare Miria kwaye buna obwasyoku obwene nabo igokoba okwo okunachwa gwekina kyaye korokuya ngochikanya koba ko mokonya kuri boteregetembe kurwa sensemo ya bumachoge burabu county ya Kisya Maritani nche Gilbert Kobi